Сәлем, сәлем, достар! Ерекше, дәмді тағамдар мен керемет көңіл-күйге толасқанымызға қош келдіңдер! Тоқжан екеуміз бұрын-соңды болмаған қызық тапсырмалар ойластырып қойды. Сайыстың басталуын өзіміз де тағатсыздана күтіп тұрмыз. Алдымен дәстүр бойынша ортаға балалар шақырайық. Қанеке, достар, келіңдер! Достар! Сәлем! Қане, бес береміз. Көңіл-күйіміз қалай? Жақсы! Бүгінгі біздің тапсырмаларға дайынсыздар ма? Иә! Керемет! Ең алдымен Данияр біздің әдемі сұлу қыздарымызбен танысып алайық. Иә? Иә. Ендеше қане бастай ғой. Сәлеметсіз бе, менің атым Алуа. Жасым онда. Менің хоббим сурет салу. Менің атым Риза, мен ондамын. Менің хоббиім табақ жасау. Мен атым Медина, мен 12 жастамын, мен хоббим жүзу. Менің атым Айзия, мен 12 жастамын, менің хоббиім сурет салу. Менің атым Амина, менің жасым 10-да, менің хоббиім гимнастика. Менің атым Тамирис, менің жасым 10-да, хоббиім тамақ пісіру. Керемет, бізде аспаздар да, таланттар да, және спортқа жақын қыздар да жиналып қалыпты. Ал бір-бірімізге шапала ғырайық, қане танысқанымызға қуаныштымыз. Ендіше екі топқа бөлейік. Қазір Тоқжан сыйқырлы шелегін алып келеді. Сол шелектің ішінде қызыл және көк түсті шеңберлер бар. Соларды таңдап, екі топқа бөлінеміз. Ал көзімізді жұмамыз. Қане таңдай ғой. Керемет, достар. Тамаша, ендіше екі топқа бөлінсек, кімге көк түсті шеңбер түскен болса, оң жаққа, кімде қызыл, сол жаққа қарай өте қояйық. Қане, стендің ар жағына өте қояйық, достар. Тезірек. Ал біздің кішкентай көрермендеріміз, біз бүгін шоколадты құлпынай әзірлейміз. Және байқағандарыңыздай, бүгінгі екі топта да бізде құлпынайлар жиналып қалыпты. Тамаша, ендіше екі топқа бөлінсек, топтың атауын ойластыру керек. Сіздерге уақыт берілет, сол уақыттың ішінде атауын ойлап табыңдар. Қане, ақылдасайық. Тез, тез, тез. Қызылдар. Жұлдыздар. Керемет. Жұлдыздар және... Ендіше... Балқаймақтар. Керемет. Керемет. Неткен ерекше атау. Балқаймақтар және жұлдыздар. Сендерге бүгін сәттілік тілейміз. Бірінші тапсырмамыз сіздерге түсіндіріп өтейік. Алдарыңызда тұрған құлпынайды Қытай таяқшасымен 30 секунд уақытында жеп бітірулеріңіз керек. Кімде кім көп жеп қояды, сол жеңімпаз атанады. Дайынбыз ба? Иә. Қане, естілмейді, дайынбыз ба? Иә. Керемет. Данияр қазір уақытты қосат. Дайын болсақ, бір, екі, үш. Кетті. Уақыт кетті. Тез етеміз, сіздерде уақыт өте шектеулі, өйткені тек 10 секунд уақыт қалды, қанеке. Ай, жарайсыңдар! Уақытына бұрын бізде балқаймақтар тобы. Уақыт аяқталды. Ендеше, біздің бір ұпай балқаймақтарға тиесілі. Қане, достар, бізге жеңімпаздар бейін билеу керек. Қане, бір би көрсетіп жүріңдер. Мәссаған, қандай керемет қимыл, әр жеңістен кейін біз дәл осылай билейміз, жақсы ма? Иә. Екінші сайысымызға кезек берейік. Екінші тапсырма, мынадай алдарыңда тұрған 10 құлпынайды таяқшалармен түйіп, және шоколадқа малып тез-тез дайындау керексіңдер. Өйткені сендерге берілетін уақыт не бәрі? Бір минут. Дайынбыз ба? Иә. Бір, екі, үш, кеттік! Қанеке, қыздар, тездетеміз. Бір минуттың ішінде қай топ шоколадты құлпынайды тез дайындайды екен, қане көрейік. Кімде көп болады, сол жеңімпаз атанады. Және шоколадты құлпынайды ұқыпты жасаймыз.
Бұрын соңды мұндай тістеп көрдіңдер ме қыздар? Жоқ. Мәссаған. Керемет, бірінші рет. Соның өзінде де жақсы істеп жатсыңдар. Қиын болып жатқан жоқ па қыздар? Жоқ. Сендерде не бәрі 10 секунд уақыт қалды. Керемет. Біздің кішкентай жұлдыздарымыз аяқтапты. Қанекей, бізде уақыт аяқталды. Жарайсыңдар. Достар, ендеше бұл сайыста бір ұпай жұлдыздарға беріледі. Ал қыздар, жеңімпаздар қалай билейді көрсетіңдер? Мәссаған! Керемет! Ал біз қарсыластарымызға шапалақ ұрып қояйық, қанекей. Қыздар, біз келесі кезеңге өтпес бұрын, бірінші құлпынайларды мұздатқышқа салып қояйық. Тоғжан, жұлдыздарда қалай шыққан? Өте керемет! Ал сендерде? Бізде де. Мәссаған. Кем емес, өте тамаша шыққан. Дәмі төл үйретіндей тәтті болайын деп тұр. Ендеше тездетіп, мұздатқышқа салып қояйық. Кеттік. Достар, ойын шартын мұқият тыңдап алыңдар. Қазір мына жерде су толған ыдыстар тұр. Сендер студияның екінші шетіндегі бос ыдыстарға осы мына губкалармен суды сіңіріп, және жүгіріп барып ана бос ыдыстарды толтыру керексіңдер. Жақсы ма? Және бір ойыншы барып келгенше екінші ойыншы дайын тұрады. Келістік пе? Онда қане барлығын бері қарай шыға қойыңдар. Бұл сайыста кім көп мөлшерде су жинайды, сол жеңіске жетеді. Және де берілетін уақыт 1 минут. Ендеше мен уақыт қосайын. Ал мен белгі берейін. 1, 2, 3. Уақыт кетті. Қанеке. Қане, достар. Кімде көп мөлшер су болады екен? Қанеке, қыздар. Қыздар, тездетеміз. Қане, Азия. Айзия, тездетеміз. Керемет, достар. Қане, кімде көп су жиналады екен? Соны байқайық. Қанеке, қыздар, тездетеміз. Керемет. Бір-бірімізге қолдау көрсетеміз. Жай тұрмай. Жарайсыңдар. Кім шапшан, кім жеңіске ұмтылып тұр. Қазір оның барлығын байқаймыз. Бізде аз ғана уақыт қалды. Не бәрі 20 секунд уақыт қалды. Қанеке, қыздар, тездетеміз. Кім жылдам екен? Кім жылдам? Бұл жерде мақсат су мөлшерін ұлғайту және көбейту. Бізде 3, 2, 1. Уақыт аяқталды. Керемет. Жарайсыңдар. Алданияр, қыздардың жинаған су мөлшерін есептейік. Мәссаған. Сұртынан қарасаң, екеуі бірдей секілді. Бірақ енді өлшеп көрейік. Ол үшін біздің арнайы өлшегіш құрал бар. Данияр, сен баста. Қанеке, дайынсыңдар ма? Иә. Шаршап қалған жоқпыз ба? Жоқ. Қазір көреміз. Мәссаған. Өлшеуіштен тіпті асып кетті, және де ыдыстың ішінде әлі су бар. Ал ендеше мен өлшеп көрейін. Мінекей. Жұлдыздар тобы да осал емес, және ішінде әлі де су қалыпты. Сонда кім жеңген болып тұр? Тең-бе-тең. Керемет, достар, қане бір-бірімізге шапалақ ұрып қояйық. Жарайсыңдар. Және жеңімпаздар биін билейік бірге. Қане, қалай билейді жеңімпаздар? Бұлай ма? Әлде бұлай ма? Екеуін де бірдей жасайық. Басқа жаққа, Данияр. Жарайсыңдар, қане, 5 береміз. Құттықтаймыз. Тоғжан, ендеше біздің құлпынайымыз дайын. Дәмін татып көрсек? Көрейік. Ал, қыздар, кондитерлікке қойып қойыңдар. Қандай әдемі. Дәмі де керемет екен. Қыздар, ендеше сендер қалай жасалу керек екен білдіңдер. Дүкеннен сатып алмай, үйде аналарыңмен бірге жасап жеңдер. Келістік пе? Иә.
Бүгінгі күніміз керемет өтті, я, достар? Иә. Yeah. Ал сайысымызды қорытындыласақ, бүгін бізде достық жеңді. Қане, шапалақ бір-бірімізге. Сіздерге арналған біздің сыйлығымыз бар. Бұл Айлын демалыс орталығына сертификат. Мінекей, ала қойыңыздар. Алуға құтты болсын. Қыздар, мінекей, отбасыларыңызбен көңіл көтеріп қайтыңыздар. Керемет, жарайсыңдар. Ал біздің кішкентай көрермендер, бізбен бірге дәмді әрі пайдалы тағам жасап үйреніңіздер. Балапан арнасы қосулы болсын. Ендеше көңілді асханада кездескенше.